Informasi lainnya, saudara, akibat terkendala cuaca buruk, upaya pemadaman kebakaran hutan Gunung Lawu di Ngawi, Jawa Timur dengan menggunakan waterbombing masih belum maksimal. 2 titik api besar yang berada di 2 lokasi masih belum bisa dipadamkan petugas. Kepulan asap tebal masih menyelimuti ratusan hektar kawasan hutan Gunung Lawu di Campurrejo, Kecamatan Kendal, Ngawi. Kobaran api juga masih terus meluas karena sulit dipadamkan akibat kondisi cuaca yang berkabut tebal dan disertai angin kencang. Akibat cuaca buruk ini, 1 unit heli yang diterjunkan untuk melakukan waterbombing masih belum maksimal memadamkan api. Helikopter yang dijadwalkan belasan kali melakukan penyiraman hanya mampu melakukan 3 kali dengan kapasitas hampir 1.000 liter. Dan kenapa kita nggak menyiram di titik yang besar? Karena di situ kondisinya waktu visibility yang sangat minim. Akhirnya kita putusin untuk ngebombing di daerah atas karena situ masih safe, karena kondisi angin masih memungkinkan untuk melakukan operasional ini. Visibility itu dari asap atau kabut atau apa? Visibility itu tadi itu kondisinya angin, kabut, menutupi jarak pandang pilot untuk operasional. Hasil pantauan udara, bencana kebakaran hutan yang melanda Gunung Lawu di Ngawi, Jawa Timur mencapai 1.100 hektar. Sebaran api masih meluas, membuat kepulan asap masih menebal mengelilingi Gunung Lawu. Polisi terus melakukan penyelidikan, memburu terduga pelaku penyebab kebakaran di Gunung Lawu. Tentunya ini masih dalam proses penyelidikan, namun demikian kita berpatokan apakah ini lalai atau sengaja, ini masing-masing memiliki konsekuensi hukum. Jadi kami ingatkan kepada masyarakat agar tidak melakukan kegiatan pembakaran yang berpotensi untuk membakar, walaupun sebetulnya memang tidak ada niatan atau kesengajaan untuk membakar. Namun demikian semuanya sedang kami dalami. Apakah ada kesengajaan dari oknum tertentu, karena memang sebarannya cukup banyak sekali dan memang sudah beberapa kali, tidak hanya kemarin namun dari tanggal 30 memang sudah banyak laporan, namun titiknya masih kecil-kecil seperti itu.